nii, aga tere veel kord kõigile siis töövahendite sõpradele. Mina olen Ingrid Maadvere HITSAst ja täna ka Eesti Haridustehnoloogide Liidust. E-Twinning toetab samuti tänast veebiseminari ja teemaks on siis Eesti õpetajate ja ka haridustehnoloogide lemmiktöövahendid 2018. Et eelmise õppeaasta lõpus sai läbi viidud uuring, ma ei tea, kas te vastasite sellele, see tuli päris paljudesse listidesse ja Facebooki igale poole ja me oleme siis juba mitu aastat järjest uurinud, et mis siis on Eesti õpetajate lemmikud. Ja huvitaval kombel, et kui ma peaksin nüüd juba ette ütlema, et kas nagu palju üllatusi tuli, siis noh nii ja naa, aga eks Eesti õpetajate lemmikud on ikka need, mida siis haridustehnoloogid neile õpetavad ja koolitavad, nii et sellel aastal siis samamoodi. Aga ma loodan siis, et tänasest veebiseminarist iga üks saab vähemalt ühe töövahendi, mida ta võib-olla tahaks veel nüüd edasi uurida. Need, kes selle teemaga nii kursis ei ole, nemad saavad täna kätte selle topi, et mida siis kõige rohkem kasutatakse ja reeglina on ju nii, et kui palju kasutatakse, siis järelikult vahend töötab. Nii et loodame, et tuleb selline mõnus ja huvitav tund. Aga kõigepealt siis natuke üldist statistikat, et tegelikult see uuring oli siis juba 2016 esimest korda ja sellel aastal siis saime 2018, siis tähendab eelmisel aastal saime siis vastuseid 2208. 2017 oli neid siis veidi rohkem 210 ja 2016 siis 156. Ja enamasti vastavadki meile ikkagi siis üldhariduse koolide inimesed ja enamasti õpetajad, aga ka hästi paljud haridustehnoloogid. Ja siis mainiti veel, et kes need vastajad olid siis kas juht või õppejuht või direktor või süsteemialdur, isegi tervishoiutöötaja, koolitusjuht. Et võib-olla peab isegi minema tulevikus laiemaks ja vaatama võib-olla ka natukene haridusest välja, et mis siis nagu teiste need lemmiktöövahendid või. Aga noh, tegelikult see 208, need on ikkagi Eesti mõistes need aktiivsed kasutajad, et noh, nemad andsid oma hääle ja päris paljud olid kirjutanud kommentaaridesse too, et see ankeet ise enesest oli nende jaoks juba üsna põnev, sellepärast, et juba ankeeti täites tekis neil siis suur huvi, et mis töövahendid siis üldse eksisteerivad. Aga selle tänase veebiseminari ehitasin ma üles siis sellisel viisil, et ma näitan teile kategooriate kaupa, millised töövahendid siis on õpetajate hulgas kõige populaarsemad. Siis meil on lõpus top 5 ja siis ma annan teile ka kodutöö, et kus te saate siis veel uusi ja põnevaid asju juurde uurida. Aga alustame nii, kui nad seal ankeedis olid, et esimene siis ajateljed ja et oleks nagu natukene põnevam. Siis ma võtsin aluseks ka need, mis siis eelmistel aastatel vastati, et me näeksime ka mingisuguseid selliseid arenguid ja muudatusi. Et ajatelgedega on muidugi selline lugu, et ega neid vist väga palju õppetöös ei kasutata. Et vastuseid on siin, noh, need jäävad ikkagi alla 50 ja need siis, mis on mainitud, need siis enamasti nagu te näete, et see taimtõust on siis teist aastat juba esikohal. Aga siin on ka siis ajalooliselt näha, et mõned sellised head ajatelje keskkonnad on ära kadunud. Ja kui te nüüd siia alla vaatate, siis tegelikult alati tuleb ka siis selliseid pakkumisi, mida noh üks inimene ainult paneb ja mida ma siis diagrammile ei pannud. Ja võt siin all on siis nimetatud need vahendid, siis mida keegi ütles, keegi üks, et võt, et tema teeb näiteks mingi sellise vahendiga. Et päris palju käis siit läbi see H5P, mis vist Eesti õpetajatele ja haridustehnoloogidele on muutunud ka eks selliseks töövahendiks, millega siis päris palju annab teha ja paar siis teist ka. Nii et taimtõust teist aastat juhib ja tundub, et ta on läinud siis natukene niimoodi suuremalt juhtima, et järelikult tema mugavus, kasutusmugavus ja kõik on väga head. Ja noh, ajatelgedega on niimoodi, et mul on tunne, et mingil hetkel me haridustehnoloogidega rääksime, et tegelikult ajatelje keskkond jäi aina vähemaks, et vahepeal oli neid kohe väga palju, aga siis vaikselt jäi ära. No ma ei tea, kui te nüüd kommenteerite, kas see taimtõust on ka teie lemmik, et siis te võite siin kogu aeg kaasa nüüd kas öelda, ooo ja ma oleks ka nii arvanud või et see oli minu jaoks üllatus, nii et võite siis panna kommentaare või et miks see võidab, kui tegelikult see on palju parem. Aga liigume edasi.
animatsioon on nüüd selline pikk teema tegelikult ja samas hästi põnev teema. Eesti õpetajad seda väga armastavad, selle tegemist. Ja kui siin nüüd vaadata ka siis seda 3 viimast aastat, siis moviemakerid mainitakse, Windows Live moviemakerid, mis kahjuks nii need, kes natuke asjadega vist kursis on, kuidas selle moviemakeriga on, kas teil kooli arvutites on veel olemas Windows Live moviemaker või ei ole. Et näiteks Gustav Adolfi gümnaasiumis, kus mina töötan, seda enam ei ole ja meie IT-inimesed ütlesid, et nemad seda enam ei pane, sellepärast, et seda enam ei arendata. Nii et kõik koolid on siis sellel teel, kus nad otsivad alternatiive ja animatsiooni puhul siis, miks on seda Moviemakerit nimetatud, on eelkõige see, et Moviemaker on olnud siis abiprogramm, mis on võimaldanud neid asju kokku panna. No näete, praegu tuleb peaaegu pooleks, eks ole. Osad ütlevad on ja teised ütlevad, et ei ole. Uskuge mind, teil need, kellel on, varsti visatakse ka see välja, et öeldakse, et turvarisk ja nii edasi. Aga alternatiivid on täiesti olemas ja kui me jõuame sinna video peale, siis räägin ka sellest, et ma olen ise seda teemat päris pikalt uurinud juba eelmisest õppeaastast saadik. Aga noh, GoAnimate on endiselt tore iMovie, et ikkagi, kus nüüd on kasutuses ka näiteks iPadid, siis ka iPadi app iMovie võimaldab ju päris hästi ilusasti asju kokku panna. Pautsu on kõikide lemmik, Gimpi mainiti animatsiooni tegemisel ja siis algklassidele kindlasti meeldib see ABC ja Animate, et, noh, et see on selline päris tore. Siis läheb edasi Animaker ja Bittable, Monkey Jam üllatuslikult veel kasutatakse. Ja siis tulevad kaks äppi veel, Koma ja iMotion HD. Et minu jaoks on see üllatus, et näiteks kui ma võtan oma kooli, siis me oleme animatsiooniga kolinud täielikult nagu nutiseadmesse. Et see on lihtsalt nii palju mugavam, on olemas häid Androidi äppe, on olemas, kes siin mis koolid on Androidi kasutajad, võite panna neid nimetusi, et arvutisse piltide nüüd, et ma eraldi pildistan ja siis võtan need pildid sisse ja siis hakkan neid kokku panema, et see on üsna tülikas. Nii et tegelikult soovitan kõigile ka, et, no, et animatsiooniga kasutada pigem nutiseadmeid. Ja näete, mis siis on veel huvitav, et õpetajad on maininud ka näiteks Scratchi, mis on ju tegelikult tõesti, et kuigi ta on ju programmeerimiseks, siis see, mis ma seal teen, on hästi palju ju animatsiooniga seotud, et ma saan ju seal teha multikaid ja kõike muud. Ja Aimi ütleb tere, et tere juba alustasime, et hüppaga kommenteerima. Videoscribe'i mainiti ja After Effects isegi, Quicki ja siin on ka siis veel näiteks PicPacon app ja nii edasi. Nii et neid võimalusi on siis päris palju. Ja animatsiooni puhul siis ka, et nii nagu ütlesin, et Eesti õpetajatele see meeldib ja kui kellelgi on nüüd veel mõngi tore vahend, äkki on kellelgi midagi, millega ta animatsiooni teeb ja mida siin ei olnud, siis võite seda ka mainida. Nii et järgmisel aastal ma arvan, et Moviemaker siin enam ei trooni, siia tekib midagi muud, aga teema on selline, et mis ka haridustehnoloogidele võib-olla veidi südamele panna, et me saaksime palju paremini asjadega tööle, kui me teeksime mingi väikse koolituse või õpetuse, võib-olla ka veebisemine. Nii, Kaire kirjutab, et animaator TV Simple toimib ka endiselt. See on vist arvutiprogramm, jah, kui ma ei eksi. Jah, just. Nii et kuidas siis keegi selle lahendanud on? Ja no näete, veel pakutakse Moodle'it 30 päevaks ja nii edasi, nii et võimalusi päris palju. Ja animatsioon muide lastele alati meeldib. No, et see on midagi, mis neid haarab. Ja noh, õpetajatele ka, et kui mina olen proovinud. Just, Kaire, õpetajatele ka. Nii, audio. Vot audio on nüüd selline asi, mida tegelikult koolisüsteemis palju ei kasutata. Ma ei tea, kui palju te teete raadiosaateid ja järjejutte ja kõike selliseid asju, et, no, et me kipume ikkagi väga visuaalsed olema ja selle audio kõrvale jätma. Siis audio poole pealt endiselt troonib Audacity või siis Audacity, mis on siis selline vabavaraline arvutiprogramm, millega on võimalik siis väga toredasti nii salvestada kui siis ka heli kokku monteerida ja mille kohta on olnud ka päris palju koolitusi, siis on näha, et siin on ka selline, noh, stabiilselt selline kõrgel kohal.
aga mis on nagu huvitav , et tegelikult noh , mainiti siin ka juba selliseid , ütleme mõnes mõttes keskkondi , mida siis võib-olla , kus ma üldse audiot panen või ma teda ei töötle , vaid ma kuulan , eks ole , et noh , et SoundCloud , mis vaikselt kogu aeg on siin niimoodi noh , esikolmikus olnud , eks ole , kus pigem noh , avaldatakse asju ja mida tegelikult õppetöös võiks ju ka palju rohkem kasutada . ja siis veel igasuguseid põnevaid erinevaid keskkondi . aga jah , siis siin on nagu need selgelt on praegu ikkagi üks juhtija , et mida siis kõige rohkem kasutatakse ja mis tegelikult minu jaoks on ka , ütleme selline võib-olla kõige mugavam töövahend . E-raamat , jälle üks tore asi , et mida koolitöös annab kasutada ja mida lastele meeldib ka teha . et siin on siis teist aastat järjest juba Nissu troonib siin ja noh , võib-olla eelkõige tõesti sellepärast , et seal see avaldamine on selline noh , kõige mugavam , et ma teen kusagil mingisuguses programmis midagi valmis , noh kasvõi Wordis ja panen siis sinna  aga ma tean , et näiteks algklassid jälle väga armastavad ka seda Storyboardi ja noh , siin veel neid teisi , et noh , et siin on nüüd ka tegelikult need osad keskkonnad on siis sellised , mis võimaldavad seda e-raamatut nagu seal keskselt ise luua , aga osad on siis sellised , mis pigem on avaldamise kohad . nii et noh , et siin peab ka siis jälle mõtlema , et mida ma parasjagu vajan  ekraanisalvestus . Ekraanisalvestus on , tegelikult ma olen üllatunud , et see arv on ikkagi niimoodi , noh , siin , et nagu näete , juhib Screencast-O-Matic 2016. aastal , ta juhtis 2017. , 2018. ja mind ei üllata mitte see , et ta ikka juhib . jah , et ta nähtavasti endiselt on üks selline kõige mugavam õpetajate jaoks , aga kuidas nii vähe kasutatakse ? Et ainult 59 õpetajat haridustehnoloogi seekord siis ütlesid , et nad seda kasutavad . et millegipärast me ei jõua nagu sinna , et õpetajad oleksid nõus tegema neid ekraanisalvestusi , ekraanivideoid , kus nad midagi räägivad ja õpetavad . et pigem nad ikkagi eelistavad , et ta teeb mingisuguse PDF-i või mingisuguse esitluse , aga et no , et teate ju seda lugu , et meil kõigil on kõige koledam hääl  et noh , et täna teie minuga konkureerida ei saa , me ei saa hääli võrrelda , täna olen mina võitja , et minul on kõige koledam hääl , aga see on nagu selline tüüpiline vabandus , mis ma ikka õpetajatelt kuulen , et nemad ei taha mingit ekraanisalvestust teha , et las ikkagi olla ainult selline puhas dokument . aga kutsun tegelikult üles seda kasutama , sest kui me räägime õppetööst ja õpilastest , siis nende jaoks on tänapäeval ekraanisalvestus kusagil Youtube'i videos on kõige mõnusam õppimiskoht . et ma ei tea , kuidas teie õpilased , aga meil eelistavad nad videojuhendeid . Nonii , siin te kohe kommenteerisite nüüd . Apple'i uuendusena Shift Command 5, kas see paneb salvestuse või teeb see ekraanipildi ? Et kumma ta teeb ? Nii , ja Maria kirjutab , et ekraanisalvestus 1 tund , et teha 2 minutit õppevideot  ja aga mina nagu ütlen selle peale , et see on algus on alati niimoodi , et kulub hästi palju , sellepärast et kogu aeg peab uuesti alustama , aga mida rohkem neid teha , seda vähem nagu seda stressi on ja seda kiiremini see asi toimima hakkab , nii et ta on tegelikult hästi palju harjutamise asi . miks mitte ka võib-olla siis õpilasi sinna suunata . jah , et Katrin kirjutab , et saab valida , kas teeb pildi või video , jah , et tegelikult , kui me räägime sellest iOS-ist , siis seal ju tegelikult see multimeedia kõiksuguse salvestamise video pool on ju palju mõnusam teha . nii et isegi QuickTime Player ju tegelikult Macis töötab imehästi , et teha ekraanisalvestus . nii et võimalusi on palju , aga on ka neid veebivariante , Screencastify ja noh , selliseid siis CamStudio , Camtasia , mis on tasuline , seda mainiti ka  ja seda on hakatud siis rohkem kasutama . ja siis näete all veel mõned sellised , noh , Jing on juba päris vana asi , aga näiteks ka miks mitte PowerPoint Recorder , et noh , et ka noh , hästi palju erinevaid võimalusi on , kuidas seda ekraanisalvestust teha . aga jah , praegu siis Eesti õpetajad ütlevad Screencast-O-Matic , kasutage seda .
Esitlused me oleme alati võtnud eraldi siia küsitlusse sisse, et võiks öelda, et nagu see on kontori tarkvara, aga ta on mõnes mõttes noh, nii spetsiifiline ja noh, äkki tuleb välja nagu selliseid toredaid mingisuguseid teistsuguseid keskkondi. Ja nagu siin näete, Google Drive oma slaididega on siis ikkagi rõõmsalt rühib siin esireas ja kohe talle napilt tuleb järele siis Microsoft PowerPoint. Nii et noh, et need kaks siis on. Preesi on huvitaval kombel jäänud, siis hakkab natukene nagu maha jääma. Et vahepeal oli Preesi Eestis väga populaarne ja ka õpetajad kasutasid seda väga palju. Aga nüüd on siis veidi vähem hääli saanud. Ja noh, siis läheb juba niimoodi edasi, et Imeis on samamoodi olnud, Nierpod ka, LibreOffice on ju koolid, kes on selle peal. Ja siis on siit rebinud natukene kaugemale Haikutek, mis siis oma siis sellise lihtsusega võlub, et sinna ei saa liiga palju teksti panna, et see ongi pigem sellise mõtte edastamise koht. Ja all siis mainiti need, kes said üks häält, on siis all, et ma hakkasin mõtlema siin Mentimeeter, et tõepoolest, et Mentimeeter me oleme kasutanud alati igasuguste tagasiside küsimuste jaoks, aga tegelikult ta võimaldab ju tõesti teha esitlusi. Et seal ongi, et see tasu on ju nende eest, et ma saan kaks küsimust ühte esitlusse panna, aga noh, ütleme, et mina näiteks ei ole selle peale tundnud, et ma võiks tõesti seal ka oma esitlusi. Jah, no nii, ja Ann ütleb, et uuendused tõid pressis tavainimese jaoks kitsendusi. Jah, keegi ma mäletan vaatas ka võttis lahti, et jälle nad on kõik ära muutnud. Et no, et eks sellised, mina ütlen selle kohta alati, et oi kui tore, see näitab, et keskkond areneb, teda ei panda kinni, võib-olla hakatakse varsti rohkem raha võtma, nii et iga muudatus peaks olema siis digiinimestele positiivne. Joonistamine. See on nüüd asi, millega me haridustehnoloogidega vahepeal nagu võtsime lausa kätte asja, et mõtlesime, et me peame selle ära muutma, et kuidas saab olla nii, et Paint on kogu aeg esikohal. Kõik need aastad järjest Paint ja näete aina nagu see tõuseb ja kasvab. Et joonistamise mõttes on ta ju noh, üks noh, selline suhteliselt noh, ma ei taha öelda vilets, aga tema kannab hästi palju teha, aga noh, ütleme, kui me võtame õpilased, siis ega see palju neid ei võlu, et on palju, palju mõnusamaid ja palju rohkem võimalusi pakkuvaid keskkondi. Ja kunagi me isegi tegime ühe veebiseminari, kus me võtsime siis kõik need keskkonnad katsetusele, mis veebis on. Ma ei tea, kas keegi mäletab, mis võitis tookord, mis osutus kõige paremaks. Et võite panna siia chatti, et mis see oli. Jah, tegelikult tõesti, kooli arvutis ongi reeglina Paint ja muide õpilased ei tule selle peale, et noh, et minna siis ka kuhugi online hoopis joonistama. Et nad on nagu väga harjunud sellega, et ma olen ka ise näinud, kuidas nad teevad. Tore on, et ikka kasutatakse Gimpi. Tore, et Paintnet on endiselt, et tal on see oma see koht olemas, kuigi noh, Paintnet, mina nagu eelistaks iga hetk Paintneti lihtsalt Paintile, et võimalusi on rohkem. Inkscape vektorgraafika poole pealt Tux Paint väiksematele, nii et, noh, et need, kui te vaatate, siis väga, väga palju muutunud see järjekord ei ole. Nii, ma vaatan nüüd, keegi ei pannud mulle kirja, et mis see tookord oli siis kõige parem vahend ja mul on tunne, kui mu mälu mind ei peta, siis see Sketchpad oligi tookord, mis võitis meil selle võistluse. Aga nagu te näete, siis massidesse asi pole läinud. Jah, just tegelikult need, kes seal Paintis nagu on kodus vaikselt joonistanud, nende jaoks on turvaline. Et õpilaste jaoks on need töövahendid on turvalised, õpetajate jaoks samamoodi, mida nad on kasutanud. Aga arvestates seda tänapäeva muutuvat maailma, ikkagi noh, võiks suunata neid ka teisi töövahendeid kasutama. Et liiatigi, et neid on nii palju ja see võimaldab seda digipädevust väga hästi arendada. Nii et peame endiselt tegema, võib-olla ma ei kujutagi ette, mis tuleks nagu ette võtta, et me saaksime seda natukene muuta. Et või teine küsimus on, kas seda üldse peaks muuta. Paint praegu on, siis Paint on, et selline vana hea klassika. Paint ongi äkki kõige vanem programm nendest, mis meil siin loetelud on.
Kodulehe tegemine. Seda meeldib Eesti õpetajatele teha. Vanasti oli, et igal õpetajal oli ikkagi oma kodulehekülg. Ja mingil hetkel oli neid keskkondi oli ka hästi palju. Praegu on jäänud see, ongi praktiliselt selliseks jäänud, et Weebly pakub teatud tasuta võimalusi. WordPress, Google Sites on vaikselt noh, ikkagi kolmandal kohal ja üheks põhjuseks on ka see, et väga paljud koolid kasutavad Google'i kontot, et siis on mugav teha. Ja ka blogerit ikkagi tihti mainitakse, et, no, et mis siis, et ta võib olla sellist noh, kodulehe tegemis, et ta on pigem blogikeskkond, aga kes ütles, et see ei peaks nii olema. Nii et need neli esimest on endiselt nagu suures rivi sees ja siis teised on siis tulevad vaikselt, need on siis nagu need niši tooted, et kes ikkagi ütles, et kodulehte tehakse ainult Notepad plussiga. Wix on ju tegelikult väga ilus, aga huvitaval kombel ei kasutata palju. Smoori kohta jälle on see, et Smoor tegi ju ka oma uuendused, kus on niimoodi, et kui keegi teie seda flyerit vaatab, siis te enam muuta seda ei saa, nii et noh, mina korjasin oma asjad seal kokku, et ma sinna enam ei tee. Aga jah, Google Sites, Taimi ütleb, et on ilus ja Maria ütleb, et ebapraktiline ja ühe värviline, nii et noh, eks see paistab. Aga noh, jällegi igasuguste portfooliote ja asjade tegemiseks on ta ju mugav ja oluline on ju see, et õpilane saaks mingisuguse oma portfoolio teha ja et meil ei oleks sadat erinevat keskkond. Kui kool kasutab Google'it, siis loomulikult, et võtku siis Google Sites. Nii, Ken soovitab lihtlehtedele Mowprice keskkonda. Ma ei tea, kas keegi on proovinud. Kas see on vist samasugune nagu see Smoor või? Et selle Smoori sarnased oli päris palju. Ja näete, on ka veel neid, kes, ma ei tea, kas te mäletate Excel learningut. Et Excel Learning oli siis selline platform, kus ma tegin nagu kodulehe valmis ja siis panin ta FTP-ga kuhugi serverisse üles, et mingil hetkel oli hästi populaarne, aga näete, ta on ikkagi veel, keegi veel kasutab ja keegi veel möllab selle. Nii, no näete, nüüd hakkasite virisema, et Google Sitesi ädade pärast. No sellepärast peabki olema mitu varianti, eks ole. Miks mitte siis? Mina olen selline WordPressi fänn praegusel hetkel. Et Weebly sel hetkel, kui ta hakkas väga palju piiranguid tegema, siis jätsin need lehed ka, aga WordPress on praegu minu jaoks selline, mida ma ka näiteks õpetajatele soovitan, sest teda on või väga kerge ju panna kuhugi oma serverisse püsti ja siis on see kogemus olemas, kuidas seal toimib. No nii, näete, aga Google Sitesi veel jagamise asjad, eks ole, see on ka oluline ja ma ütlen, et tõesti, et tegelikult kui nagu koolil on Google teenus, siis see on suurepärane võimalus. Nii, aga see on nii, eks ole, et kellele ema, kellele tütar, et siin vaidlused on. Nii, kontoritarkvara. Kontoritarkvara osas ka mingisuguseid suuri muudatusi ei ole olnud. Endiselt on kõik Google Drive usku. Ja siis järgmisena tuleb kohe Office ja siis kõik ülejäänud ripurada, nii et võib-olla jah, see Zoho Docs, et mingisugusel hetkel oli tundus see Zoho selline väga, väga lahe keskkond, aga siis nad ka oma arengutega kuskil mingid asjad võtsid maha ja mingid asjad jätsid, nii et praegu seda kasutatakse vähem, nii et jah, et me kõik oleme Google Drive'is. Komiks jälle puudutab siis, võib öelda, et mitte ainult nooremaid õpilasi, vaid ka vanemaid, annab väga hästi õppetöös ära kasutada. Ja siin on siis selline, käib kogu aeg, et kas Toon on peal või Go Animate, eks ole, et nad on üsna võrdsel tasemel, neid kasutatakse. Seal Toon on võib-olla rohkem igasuguseid sellised pilte ja visuaali poolest nagu rohkem, aga Go Animate võimaldab jälle just nagu animeerimist poolt ja panna ta rohkem liikuma. Et see Toon on natukene staatiline. Aga jällegi tegelikult väga palju koomikseid ei kasutata õppetöös, et nagu näha, et siin 30-ga on see vastajate arv. Samas näiteks loovusarendamise mõttes on väga huvitav vaadata, kui mis nagu toimub õpilastega, kui neil paluda seda teha, et ma olin korra tunnistajaks, kus anti siis noorematele, kes kohe tegid sellise koomikse, siis anti 11. klassile. Ja võt nendel kulus nagu, et üldse mingisugune sisu sinna mõelda ikka päris palju aega.
ja nii , Ann kirjutab veel , pisapis meemid , jah , et tegelikult vot ma ei küsinud nende kohta , aga tänapäeval ju õpilaste jaoks on ju kõik need meemid ja gifid ja vot see on , eks ole , nende maailm , kus nemad möllavad . et võib-olla ühel hetkel peame hakkama küsima ka keskkondi , millest te teete meeme . ma ei tea , kas te teete koolis meeme . et kui teete , siis väga lahe ja kui ei tee , siis laske õpilastel neid veel teha , vaadake , mis siis saab , et ma arvan , et see on selline päris tore maailm . no vot , näete , just , oh , noh , teete , kõik teevad meeme , tubli . küsitlus ja poll . jällegi siis uudiseid ei ole , läänerindel muutuseta , Google Form juhib . Siis Doodle , mis on ju ka õpetajate lemmik , sest see võimaldab igasuguseid kohtumisi väga mõnusalt kokku leppida . ja tihti nad , õpetajad küsivad siis selle kohta erinevat nõu ja Mentimeeter . kusjuures minu meelest Mentimeeter on nagu päris palju arenenud , et kui seal nüüd vaadata , et nad on , seal on ka võimalik teha juba näiteks ka quiz'i , et nagu sellist testi moodi asja . et soovitan sinna väga pilk peale visata , et need , see siis küsitluse , nende küsimuste siis hulk on meeletult suur ja valikute võimalus . jah , quiz'ise puhul on nähtavasti siin , kuna quiz'is nähtavasti on meil mängude all , seal on ta ilusti , et vot siin on nüüd nagu selline asi , et kui me seda kunagi tegime , 2016 seda küsitlust , siis me mõtlesime , et mida me teeme , et kas me lööme selle küsitlusteste pool nagu eraldi ja paneme mängud eraldi või paneme kõik kokku . aga noh , samas jälle , noh , seal on väike vahe , et kas ma nagu tahan saada mingisugust sellist , noh , kontrollitud vastust või mingit sellist tõesti , et noh , teen , vaatan , mida arvatakse , vaatan neid teadmisi või ma mängin nagu sellised enesekontrolli testid ja selle tõttu jäi need mängude juurde jäid teised . Nii , Aile küsib siin Mentimeetri piltide kohta , et kes parasjagu on seal sees , võib talle kohe vastata ja vaadata . Nii , Kaire pakub veel Typeformi , et hea vahend , aga jah , vastajate piirangud , kõik need 100 ja nii edasi , nii et tegelikult ju neid küsitluste tegemise kohti on hästi palju , aga seal peab väga hoolega vaatama , et mis on need piirangud . tihti on piiranguteks see , et kas mitu küsimust ma saan teha või siis teine variant , mitu vastajat saab olla  et seda võiks siis alati jälgida . aga nagu näete , tegelikult see tööriistapalett küsitluste tegemisel on päris suur . nii , mäng . nii , Maria , jõudsime siia quiz'ise juurde ka . et mäng on siis see , noh , mis paneb nagu silmad särama lastel , mida nad tahavad teha . ja üllatus , üllatus , Kahoot . Endiselt Kahoot . kuigi vahepeal ma kuulsin juba juttu , et ükski õpilane ei taha enam Kahooti teha , et ta on sellest nii väsinud , ta enam ei suuda , siis ometi siin ta endiselt troonib . ja jällegi see vastajate arv on päris suur , kes selle valisid , nii et noh , et ju ta siis töötab , ju temas on see midagi , miski sees , mis nagu õpilasi haarab . jah , lihtne ja muide , noh , ütleme , mina olen nüüd juba , kuna Eesti õpetajad seda nii palju kasutavad , siis ma olen muutunud juba mõnusalt laisaks . enne kui ma seal midagi tegema hakkan , ma vaatan hoolega üle , mis seal tehtud on ja kohandan ja kasutan , nii et noh , et see on nagu mõnes mõttes kujunenud selline tõsine materjalide kogu , mis seal on olemas , nii et ma ei tea , kuidas teie teete , et kas teete iga kord ise Kahooti või kasutate neid , mis seal olemas on . et minu meelest noh , inglise keele puhul , mida mina õpetan , on seal küll palju . siis Learning Apps . Learning Apps , Siret , kunagi sina vist ütlesid , et kui Learning Apps kokku kukub , siis Eesti õpetajate loodud õppematerjalid võib korstnasse kirjutada , et kõik on seal tehtud . et tõesti , Learning Apps on siis tohutult mugav , tohutult populaarne Eestis , muide mitte kõigis teistes riikides . Nonii , Siret ütlebki e-koolikott , 2/3 on Learning Apps , nii et noh , et me kasutame seda . samas muidugi võimalus seal Learning Appsi teste alla laadida on jälle muidugi iseasi , et ma ei tea , kui paljud teist on proovinud , aga Learning Appsi teste annab väga edukalt panna Moodle'isse . nii , Taimi räägib nüüd sellisest asjast nagu siis Zish või siis see on , eks ole , teise nimega see Quizalize , on nii ? et lähete Quizalize keskkonda , logite sisse ja siis satute sinna Zishi . et see on minu lemmikkeskkond praegu ka .
siin all on üks inimene siis seda maininud, huvitaval kombel ainult üks, sest Quizalize'i puhul, nii Aimi, ma ei tea, kui paljud teised on seda kasutanud, Quizalize'i puhul on nüüd tohutult tore asi see, et seal on sees juba natukene sellist mõistlik õpianalüütika. Et kui ma panen selle testi käima, siis ma näen, kes vajab abi, kes jõudis edasi ja ma saan määrata sellise asja, et ma saan määrata, mis saab õpilasest edasi. Et kui ta sai 50%, siis mis on tema järgmine ülesanne? Kui ta sai 80%, et ma saan nagu luua personaalset õpiteed. Ja Quizalize, kuigi seal esialgu tundub, et see vastuste variant on nagu Quizisel, et neli vastuse varianti ja kõik, siis tegelikult, kui sinna natukene koode panna, googeldada, siis on võimalik sinna panna ka igasuguseid lohistamisi ja lükkvastusi. Ma ei tea, Aimi, kas sina oled kasutanud neid igasuguste lohistamiste ja kõige muude piltidega, et mina olen täitsa proovinud. Ja Quizlet loomulikult, mul on selles mõttes hea meel, et näete Quizlet, mis on olnud kaks viimast aastat, 2016-2017, on viis häält saanud, siis seekord 84. Et ma ei kujuta ette võõrkeele õpetajad, kes tegelikult Quizleti ei kasuta. Et ise minu kogemus on selline, et see annab õpilasele päris hea pagasi üldse, kuidas sõnu õppida. Ja kui nad tee juurest ära lähevad, siis nad kasutavad seda veel edasi, nii et kindlasti tasub kasutada. Nii, Sokratiiviga, mis siis on juhtunud? Sokratiiv on noh nii ja naa. Mina oma õpilastele näitsin, nad just iga värme seda enam tee. Action Bound on siis praegusel hetkel vist kõige parem õues õppemäng. Et vahepeal oli ju see Logquiz, aga kui Logquiz hakkas raha võtma, siis seda kasutatakse vähem. Aga ma ei tea, kas õues õppes on veel mõni, mis on tasuta ja hea, et äkki oskate soovitada. No ja siis läheb siit edasi Purpose Games, mis on päris vana Class Tools, kus annab igasuguseid asju teha ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Ja näete siin ka. Olv inimest on jälle maininud seda H5P-d. Et ma ei tea, kui paljud teist on sellega tegelenud, seda katsetanud, et kas tõesti selline väärt asi, mida võiks rohkem tutvustada, et kus annab palju teha, et pange. Nii, nüüd minu küsimus, kas siin all on veel mainitud Plickers. Plickersist on ka Eestis varem juttu olnud. See on siis selline vahend, kus ma saan siis õpilaste jaoks kaardid välja trükkida ja siis nad vastavad, näitavad mulle seda kaarti, näiteks internet ei ole klassis. Skuub, muide Anna, mina olin ka üllatunud, et kus on Skuub, sellepärast, et me tegime ju lausa eelmisel kevadel veebiseminari, kus me tutvustasime Skuubi, aga õpetajad seda ei maininud. Ma ei tea, võibolla teised oskavad kommenteerida, et kes on kasutanud, et miks teda siin nimekirjas ei ole, miks teda ei ole siia pandud, et no nii, Ann ütleb, et Logquiz etem, no võt, et võta sa kinni, sest kuu oli, kui mõte ju teha selline lihtsam variant õpetaja. Nii, kas te teate midagi sellisest asjast nagu Gimkit? Et see on saanud ka ühe hääle. Selle hääle andis, ma tean küll, kes meie kooli inglise keele õpetaja, kes selle ühest kohast leidis ja võt kui te tahate nüüd saada wowd, et tõelist wowd, et te lähete klassi ja õpilased on noh niimoodi, et nad isegi kui nad on mänginud teil kõiki neid kahuute ja kusiseid, siis nad lihtsalt on vaimustusest põlvini ja ütlevad, teeme veel, siis proovige seda. Et Gimkit on siis selline huvitav keskkond, mille on loonud õpilased, aga see on selline keskkond, kus õpilased hakkavad nagu raha teeni. Et kui nad õigesti vastavad, siis nad saavad õigete vastustest raha ja siis nad peavad mingisugusel hetkel strateegiliselt mõtlema, kuidas nad seda raha edasi kasutavad. Et kas nad teevad, ostavad endale näiteks noh, mingisuguse juurde mingi uue tausta või siis nad ostavad sellise variandi, et igakord kui nad teenivad, siis nende punktid kahekordistuvad, et nad teenivad nagu topelt, et seal on nagu hästi palju erinevaid võimalusi. Ja tasuta on tõesti viis kitti ainult, suhteliselt vähe, aga no, meie tahtsime ikkagi seda õpilastega proovida ja vaadata ja no tõesti, nad ikka noh, niutsusid mõnust, et üldse teeme veel, et seal nagu lisaks sellele, et see on nagu see õppimise koht, siis seal nad nagu iga hetke, mingil hetkel tulevad
korra mängust välja ja vaatavad siis , mida ma nende oma punktidega teen ja ta on siis tõesti nagu sellisel viisil , et tavaliselt need mängud on ju nii , küsimused esitatakse õpilastele üks kahoodis , igat küsimust üks kord , eks ole , ja kui ta nüüd valesti vastas , siis seda kordamist nagu ei tule . HimKitis on niimoodi , et õpetaja saab panna nagu aja , et 10 minutit , mäng läks tööle 10 minutit ja siis kui aeg saab täis , siis vaadatakse , kes kõige rohkem raha teenis või siis vaadatakse või pannakse , et vot nii mingi rahapiir ette selle maani töötate ja neid küsimusi antakse õpilasele nagu kogu aeg kordusesse lähevad , et ta peab meelde jätma ka need õiged vastused ja kõik muu . Nii et ta on nagu natuke teise põhimõttega tehtud , aga muide , ma soovitan teil väga katsetada , et vaadake , mis juhtub õpilastega , et kuigi tõesti see ainult 5 tasuta , aga proovige , et noh , et klassis olukord täiesti muutub . Kuldvillak , et selle oleme ka mängudes siis toonud veel eraldi välja , siin ka suuri muudatusi ei ole , endiselt Jeopardy Labs ja kuldvillakute puhul jälle ütlen , et tehke ise ja paluge õpilastel teha . Et see võimaldab väga hästi nagu proovida või panna , et mis on siis tõsiselt raske küsimus ja mis on kerge küsimus . Ja siin ka näete , mainiti ikkagi veel ka teisi keskkondi siin all , isegi PowerPointi , et noh , et kes on kunagi ammu koolitustel käinud , need vist kõik mäletavad , kuidas oli PowerPointis kuldvillakut teha . Et see oli ka selline tõsine ajude ragistamine , aga noh , võimalusi on ja üllatuslikult näete , et kuldvillaku mängu 78 kasutatakse päris palju , mäletate Screencast Automatic jäi sinna kuskile 50-ga , nii et mingid asjad on nagu populaarsed . Mõttekaart . Jälle minu jaoks nagu natukene , et noh , näete , suurt mingisugust muudatust toimunud ei ole läbi aastate ja seda mõttekaardi tehnikat kui sellist ikkagi kasutatakse koolis üsna vähe . Samas on ju ta väga hea , sest ta võimaldab ju kõik oma mõtted struktuuri panna , aga millegipärast teda ei ole . Ma ei tea , kas siis , mis on , mingil hetkel keegi ütles , et mõttekaarte , ma pean siin silmas siis igasuguseid mõiste ja ideekaarte , kasutatakse sellepärast vähe , et neid on väga raske hinnata . Aga no samas nagu võiks ju rohkem . Jah , see on tegelikult , Tatjana , teil õigus , et mõttekaardi puhul tõesti , et võib-olla on see mugavus seda paberil teha . Et mina olen õpilastega kasutanud ja neile tegelikult meeldib ja siin endiselt MindOmo ja nii nüüd küsimus on , mitu MindOmo kaarti saab teha tasuta või küsimus kõigile , eks ole , 3 , just nimelt 3 , nii et näete , HimKitis oli 5 , et kuigi saab teha 3 tasuta , siis ometi ta on endiselt ülipopulaarne . Ma ei oska öelda , miks , ma kahtlustan jälle , et võib-olla ta võimaldab lihtsalt , et teda on kõige rohkem koolitatud . Et kas võib see põhjus olla , sest tegelikult need võimalused , mis siin on ju ka teistel keskkondadel , et ei ole MindOmo nagu millegipärast nagu väga eriline . Ahah , no näete , tegelikult me jõuame sinnamaani , nii nagu Siret kirjutab , et kui mingi keskkond on hea , siis me ühel hetkel oleme valmis selle eest maksma . Ja see on täiesti loogiline , et kui on hea , siis me maksame või maksab kool , nii et noh , näete , mõned ma maksavad ka MindOmo eest . Et tegelikult need , kes kasutavad nüüd Google'i teenuseid , siis soovitan ka näiteks väga Google'it , mille saab väga ilusti ühendada Google'iga ja siis on need kaardid teil ilusti ka seal Drive'is olemas . Sinna sai ka panna pilte ja kõike muud ja ta on muutunud , alguses oli ta üsna selline , noh , hästi lakooniline ja võib-olla mitte nii mõnus , siis nüüd on ta ka arenenud ja muutunud huvitavamaks . Siis Poplet on teinud sellise tõusu või ma vaatan , et teda isegi ei ole enne maininud , on ikka , Poplet on olnud , Poplet on siis nutiseadmetes , eks ole , ja noh , seal on üsna mugav teha , lohistada neid asju . No ja siis kõik teised on saanud selliseid natukene vähem , et noh , mingit võib-olla jäänud , et osad asjad , et me oleme ju ka oma harjumuste orjad , et me ju ka kasutame seda , mida me kunagi , mis tundub mõnus . ja näete , ka siin tegelikult mainitakse Wordi , et noh , ka Wordis saab mõttekaarte teha , muidugi , miks mitte .
pildiseeriad , see on siis midagi sellist , kus ma saan siis pildid panna nagu ritta ja näidata , et jälle tegelikult õppetöös ju hästi oluline , eriti kusagil seal , kus ma tahan näidata mingisugust , ma ei tea , kas mingisugust arengut mingist asjast või mingit sündmust , et siis seal on , noh , see on mugav . väga palju neid ei kasutata , slideshow creator on kõige populaarsem . Arvestades nagu kõiki seda andmekaitse üldmäärust ja kõike muud ja interneti turvalisust , siis ma arvan , et aina vähem tegelikult igasuguseid selliseid avalikke pildiseeriaid tehakse . et pigem hoitakse neid pilte kusagil mujal . aga noh , mingitest asjadest miks mitte , aga nagu näete siin , nii nagu on olnud aastaid , nii ka on . pilditöötlus . nii , no vot , et kui seda ankeeti tegime , siis Siretiga ka arutasin ja ta ütles , et kas ma võin selle Picasa nüüd välja visata . et kuna see on ju , ma ei tea , mitu aastat seda Picasat enam ei ole , aga see oli ka nüüd tõsine õpetajate lemmik . ja kui me nüüd Picasa viskasime välja sealt ankeedist , siis näete tegelikult eelmisel aastal , kus teda ka enam ei olnud , siis 68 õpetajat ütlesid , nende lemmik pilditöötlustarkvara on Picasa  siis ka seekord mainis üks õpetaja , tõsi küll , ainult üks , ütles , ma tean , et seda ei ole , aga mul on see arvutis olemas ja ma kasutan . aga no nii , võeti vaestelt õpetajatelt Picasa ära ja mis me asemele jälle saime , jälle Painti . nii et ei saa me Paintist üle ega ümber . jah , PisUp on tõesti tõusuteel , mis on tore , sellepärast et praegusel hetkel pilditöötlust , mis puudutab veebipilditöötlust , on tekkinud selline huvitav tendents , et kui varem sai veebis väga lihtsalt pilte töödelda , nii et ma mingit kontot ei teinud , et küll seal Pikmankis ja erinevates kohtades , siis nüüd näiteks Pikmankis ma ju pean konto tegema , muidu ei saa . PisUpis oli minu meelest nii , et seal on need kaks versiooni , HTML ja Flash ja kui ma valisin Flashi oma , siis ma vist ei pidanud kontot tegema  et ja tal on tegelikult sellel PisUpil on hästi palju võimalusi . aga jälle , kui me vaatame siis seda rivi selliselt , siis noh , juhivad ikkagi Paint ja Photoshop , mis on siis sellised arvutis olevad tarkvarad . no nii , Katrin kohe pakub meile siin ka Bigfunki , et mis ei nõua kontot . et seda , selliseid asju on alati hea teada , eriti kui te õpilastega lähete tegema , sest muidu teete ja midagi ei juhtu  ja noh , endiselt siin pilditöötlusel , noh , mina olen kurb , et see Paintnet ikkagi nii kaugel siin on . Gimp on ka olemas , aga jah , et Eesti õpetajad töötlevad pilte Paintiga ja ma ei tea , mis nad siis sinna teevad , kirjutavad lihtsalt peale palju õnne sünnipäevaks või mis nad teevad , seda ei tea , aga nii on , nii lihtsalt on  see on see haridustehnoloogide tegemata töö või vastupidi , on keegi väga hästi promonud teinud . piltide jagamine , et see on ka üks koht , et pildid on tänapäeval ju suured ja kui ma tahan kellegagi neid jagada , siis mul peaks mingisugune koht olema . siis siin on nüüd küll näha natukene sellist muudatust , et kui me võtame 2016, siis oli Instagram ja tegelikult , kui te vaatate , siis 2016 nagu pilte selliselt suurelt eriti ei jagatud . et nüüd , kui me vaatame , siis Google Drive'i pannakse juba , näete , 140 ja 146 vastajat jagab selle kaudu ja tihti üheks põhjuseks on see , Google Drive'is on selline hea suur andmemaht ja kui on veel see koolikonto , siis on ju piiramatu , et siis ma võin ju pool elu sinna panna . siis Facebook on sellises tõusvas kohas , et piltide jagamisega . Google Fotos , seal on , Google'il on siis veel selline , noh , need lisavõimalused , kus ma saan kõiki neid kaustu ja kõike muid teha . Dropbox , Instagram , OneDrive ja ma vaatan siin Siret kirjutab Flickri kohta . jah , et Flickriga on minu meelest olnud nii ja naa , neid piiranguid on olnud neil ka varem  aga mingil hetkel nad muutusid üsna vabaks ja nüüd nad on siis jälle natukene tõmmanud nagu koomale seda asja . et üks näiteks hea näide on seesama Fotki ju , et kui me näeme , et 2016-15 õpetajat kasutas , siis selleks hetkeks oli juba ta läinud tasuliseks , sest varem oli ta ju Eestis tasuta piiramatu serverimahuga , siis noh , nüüd on nagu üksikud veel jäänud
No nii, ahah, Siret, nii karm, ainult 1000 pilti. No ma tean, et seal Flickris on ka paljudel mitu kontot. Eks nad siis seal mängivad sellega, nii et aga noh, eks me oleme selle, need serverid vist kõik oma neid pilte täis pannud, keegi ei taha neid enam võtta, et midagi peaks eest ära kustutama. Nii ja siis näete, siin on alt ka mainitud WhatsApp. Laste lemmik Siso on selline ka portfooliote oma. Kas Eliis ei ole mitte see lasteaedade keskkond? Et ma ise nii kursis ei ole ja vot seda, mida Steam'i osas mainiti, vot see, siin ma ei oska nüüd öelda, et ma tean, et Steam'is seal igasuguseid mänge ja kõike, aga kas seal tõesti ka pilte saab jagada? Seda ma ei tea. Nii jah, Eliis siis lasteaedade oma. Et see on tore, et lasteaedadele on tekkinud ka need oma keskkonnad, kus nad saavad oma siis tegutseda. Et nad seda tükk aega ei olnud. Koolidel olid kõik need e-koolid stuudiumid olemas, lasteaedadel ei olnud. Ristsõnad. Jälle, popid asjad, nagu te näete. Ristsõnu tehakse. Siis siin juhib Learning Apps. Ja siis tuleb Puzzle Maker ja Crossword Labs. Nii et selline esikolmik on. Ja siis jälle vaadake, mainiti jälle seda H5P-d ja Moodle pluginat. Nii et mina Moodle sisse ei ole teinud, aga võt, ma ei tea, kui mugav see seal on, aga miks mitte. Ja huvitav, huvitav. Nii, ma ei tea, kes siis, millal te viimati Hot Potatoest kasutasite? Et mis aastal see võis olla? Et ma mõtlen, et see oli ju selline geniaalne programm, ta on ka praegu olemas, aga ja võt, umbes 100 aastat tagasi, eks ole. Aga näete, meil on 24 õpetajat, kes ikkagi mainivad Hot Potatoest. Et see on nende lemmik ristsõnade tegemise programm. Või siis on küsimus selles, et see on jälle mõnel õpetajal niimoodi kinnistunud, et kui on ristsõna, siis tal tuleb meelde, et Hot Potatoesega sai seda teha. Et ma ei kujuta ette, et kas tõesti keegi veel sellega loob. Samas muidugi vist kas Hot Potatoesega ei olnud ka see võimalus, et kui ma seal midagi tegin, ma sain muuta. Jah, Taimi, ma vist arvan ka, et see võib olla see, et kuigi me küsisime, et mis on need selle aasta lemmikud, siis nad võib-olla tõesti valis, ma olen kuulnud, et võib-olla mõni oli veel väga püüdlikult kirjutanud, et kui ta vahendit ei valinud, et ei kasuta. Ja muudlis on Hot Potatoes plugin peaks olema. Nii sõnapilved, ka toredad asjad, õpetajad armastavad, näete aina rohkem mentimeeter. Aina rohkem ma olen kuulnud, kuidas õpetajad seda metoodikat kasutavad, et lasevad õpilastel kõigepealt pakkuda erinevaid teemasid ja siis kirjandeid kirjutada ja nii edasi. Mul on ainult selle üle hea meel, et see nii populaarne on. Ansegaaden endiselt, et nüüd on siis Ansegaaden mentimeeter kohad ära vahetanud. Ja noh, siis Word Cloud ja nii edasi, et neid on ka päris palju neid erinevaid, millega teha. Aga metoodika ja tegemine nendega on põnev. Tahvel. No nii. Padlet. Et Padlet on endiselt nähtavasti kõige parem tahvli tarkvara ja selle tõttu siin ühtegi, me ei saa üldse rääkida, et miski teine konkureeriks. Kuigi nüüd ka ju Padletil tulid piirangud peale, et mis see Padleti tahvlite arv on, mida tohib teha. See õnneks ei ole ei 5 ega 3, see oli natukene rohkem. Aga Padlet on nagu kõvasti arenenud. Uuel kasutajal ainult 3. No võt. No võt, nii. Siret nüüd ütleb, et kui vana kopeerida, saab rohkem. Ja et minul on ka päris palju, ma mingeid kustutasin ära. Aga no see võib tõesti olla, et uute kontodega nad muutsid oma tingimusi. Nii et no näete, nüüd tuleb siin väga põnevaid kommentaare. Et aga praegusel hetkel ikkagi juhtivalt esikohal. Ja Aile kirjutab, et ei tasu kustutada, vaid kopeerida. Aha, muidu vähendavad. No väga hea, võt, see on ikka, et kui ei saa otse, siis tuleb ümber nurga minna. Ja.
nii et noh , ma loodan , et Padlet ikkagi jääb ja et nad jätavad selle mõistliku arvu neid tahvleid , sest et noh , et ta on tõesti ju tõsiselt mugav töövahend ja tõsiselt mõnus ja meil ei ole praegu alternatiivina , nojah , Trello on ju pigem selline planeerimise ja nende igasuguste to-do listide tegemise asi , aga noh , miks mitte , et noh , me peame olema leidlikud . ja siin on all ka veel siis pakuti näiteks ka Classroom Screen , ma ei tea , kas te seda keskkonda kasutate , et mis on väga paljude õpetajate lemmik , et ta ei ole nüüd selline tahvel , kuhu ma saan sellisel viisil tegutseda nagu Padleti peal , aga klassiruumis on ta päris paljudele õpetajatele selline asendamatu ja tihti , kui näidata mõnele algajale õpetajale seda Classroom Screen'i , siis nad on nii õnnelikud , et nad kasutavad kõiki neid võimalusi ja see on veel eesti keeles ka , nii et noh , et päris hea . nii , video. Ütlesin , et jõuame video juurde ja siis võib-olla natukene siis peatume , et mis siis sellest moviemakerist on saanud. Et siin jälle video puhul on nüüd täpselt sama , mis nagu audio puhul, et osad on maininud siis videotöötlust ja osa on siis nähtavasti maininud jagamist või vaatamist või midagi sellist. Ja no sellisel juhul tõesti nagu YouTube siin troonib. Mingil hetkel sai YouTube'is ka väga hästi monteerida ja kokku panna, aga nüüd ühel hetkel ma proovisin siis väga palju mõistlikke asju seal teha ei saanud. Aga küsin siis, mis on siis nüüd teie arvutites, milline programm filmide töötlemiseks koolides? Et mida te oma lastele praegu õpetate? Ma vaatan, kas minu programmid on siin olemas. Nii, Adobe, siis on litsents, jah. Sony Vegas Pro, kas see on tasuline või tasuta? Nii, Classroom Screen, see on nagu õpetaja lihtsalt, seal isegi õpilase, seal ta lihtsalt saab näidata, et noh, et mingisuguseid neid liivakellasid ja kõike muud. Nii, Shotcut, jah, Shotcut meeldib päris paljudele ja ta on täiesti tasuta. Kusjuures huvitav, et mingil hetkel, paar aastat tagasi, oli neid tasuta filmitöötlemise programme ikkagi üsna vähe, siis nüüd neid on tulnud aina rohkem juurde. Et minul on praegu niimoodi, et mina oma õpilastega kasutan OpenShot'i ja ka see sellepärast, et ta on niivõrd lihtne ja ta töötab kooli arvutitel, sellepärast, et kõige suurem probleem, et nende näiteks võtame see DaVinci Resolve, mis nüüd ka on pani, mis on ka üks minu lemmik, aga DaVinci Resolve nõuab väga head arvutit ja tavaline kooli arvuti seda välja ei vea. Meil on olemas spetsiaalselt näiteks Tallinna linnal on ju multimeedia arvutid, siis sinna ma soovitan see DaVinci Resolve panna, aga OpenShot, no vot see on nagu lihtsuselt täpselt sama lihtne kui Moviemaker. Ja näiteks OpenShot'i kohta minul on videojuhend ka tehtud, nii et näiteks täna mul istus kolmas klass seal, vaatas videojuhendit ja pani klippe kokku, nii et ja arvutid, tavaline kooli arvuti vedas selle ilusti välja. Nii et seda me peame ka jälgima, nii et Windows Live Moviemaker nautige nii kaua, kui seda veel on, aga olge valmis siis tegema muudatused, need, kes on olnud sunnitud, need on juba alternatiivid leidnud ja õnneks on alternatiivid olemas, et see on hea. Aga OpenShot'i huvitaval kombel meil isegi siin loetelus praegu ma ei näegi, et seda isegi ei ole mainitud. Nii. Aga ei ole hullu, võib-olla järgmisel aastal juba on. Nii, ja muide, sellel aastal siis otsustasime Kristi Salumiga, et paneme sisse ka natukene siis seda 3D-d ja programmeerimist ja robootikat, et kui Eesti on selles osas nii kuulus, et siis küsiks ja see oli nagu, võt need on nüüd täiesti nagu uued vastused, mida me noh, ei saa eelmiste aastatega võrrelda. Ja 3D modelleerimise lemmiktarkvara on siis Google SketchUp. Ja teisel kohal on Tinkercad, nii et meie koolis on, me kasutame rohkem siis Tinkercadi ja meie juhendid on selle peale tehtud ja võib-olla siis ka Blenderit, aga nagu te näete, siis tegelikult see maailm on päris huvitav ja siin on siis all on mainitud siis ka hästi palju neid, mida on vähem
või mida siis mainiti ükskord, ma vaatan, et mul on siia sattunud see 3DCIO, et see tegelikult on siin üleval tabeli peal ka. Aga näiteks ka Paint 3D, mis on ju nüüd ilmunud Windowsi arvutitesse, nii et noh, et miks mitte. Ja siis spetsialistid ise on soovitanud seda Fusion 365 ikkagi, et noh, et ta on nii palju noh, võimalusi pakkuv. Aga kuna enamasti ju koolidesse 3D modelleerimine, no meil näiteks täna teine klass tegi, siis me peame ju ka arvestama noh, õpilaste taset, et nad hakkama saaksid. Ja noh, teise klassi jaoks on näiteks Tinkercad ikkagi kõige lihtsam. Ja siis küsisime ka lemmik programmeerimiskeskkonda. Ja ma ei tea, kas see on teie jaoks üllatus. Lemmik programmeerimiskeskkonda on Scratch. Nii et seda on muidugi ka hästi palju õpetatud, hästi palju tehtud ja näete, et 73 õpetajat lausa, eks ole, ja haridustehnoloogia Scratch on nende lemmik. Ja noh, code.org, et seal on ju ka see Scratchi laadne programmeerimine, aga seda mainiti, siis ja siis huvitaval kombel, et need kaks ongi nagu hästi palju ees ja võt siis tulevad juba see kodu Game Lab ja Code Academy ja Tinker ja Code Combat ja nii edasi. Nii et teised on nagu siin natukene tagapool. Et võibolla on ka siis põhjus selles, et need koolitused ja kõik on võibolla keskendunud Scratchile, mis puhutab just selliseid õpilasi. Aga jah, Anne, et see on õigus, et põhikooli seas, et võibolla ka sellest, et mingitel hetkedel on olnud idee, et peaks selle küsituse nagu lahti lööma ja vaatama, mis siis juhtub. Aga no siis võiks, praegu on lihtsalt nii, et üldharidusest on õpetajaid niivõrd palju, et siis peaks seal protsentuaalselt vaatama ja on küsimus, et, no, et mida see teadmine meile pärast annaks. Ja siis viimane oli siis robootika. Ja mina ei tea, no minu lemmik robot on ka tegelikult Beebot. No mitte midagi ei ole teha, et kui on ikkagi tuju halb, võtate kätte Beeboti ja kõik paraneb. Et vahet ei ole, kui noor või vana see õpilane või õpetaja on, siis no temas on midagi sellist, et noh, et ta on nii nunnu, ta on nii lihtne ja ta meeldib kõigile. Just nimelt, et seal annab palju teha, et seal Beeboti puhul tuleb nagu pidevalt mõelda kastist välja. Ja kui mõelda nagu kastist välja, et noh, et jätta see väljaku joonistamine ära, siis ta on nagu väga palju. Dash on tõesti nunnu, aga ma arvan, et miks Dash ei ole siin ees, on põhjus, et Dash on vähem. Et mingil hetkel koolid ja lastaajad ja kõik, võt nüüd läks kakluseks, kellel on, mis on kõige nunnu. Et see Beebot nähtavasti seda lihtsalt valiti nii palju ja seda on koolides. Ja muidugi Lego, isegi oli minu jaoks üllatus, et Lego video, et mina arvasin, et kindlasti on esimene lemmik robot Lego Mindstorms või siis EV3, et ma panin need kokku, et kuigi nad on ju erinevad, et aga ei, et Lego video ikkagi rohkem. Ja siis tulevad juba kõik need Bluebotid ja Makeymakeid ja kõik muud, et noh, et mis siin igales on. Ja siin all siis on vist, noh, ütleme veel uuemad, eks ole, Cody Rocki ja Neuroni komplekte on meil koolis kaks tükki lapsed on vaimustuses, nii et. Ja VX-i, see kunagi oli siis see vaese inimese Lego, et seda ka mainiti, aga see vist koolides väga palju populaarsust ei saanud. Nii, no nii, vaidlesite ära, mis on kõige nunnum, jah. Beebot ja Osobot. Jah, universaalus, et koolis tegelikult ju ka, tegelikult on ka niimoodi, et ma pean valima selle roboti, millega ma saan palju teha. Neuroni kohta mina ei oska praegu öelda, kas on, meil on praegu kaks komplekti katsetamisel, aga ega, noh, kas materjali tuleb ise teha, tuleb lastekätte anda ja vaadata, mis siis juhtub. Nii, ja siis õpetajate lemmikud, 2018, ei mingit üllatust teile täna õhtul. Ikka korduvad need viis keskkonda või programmi. Sellel aastal on siis esimene Google Drive. Kahoot on oma teise kohal loovutanud YouTube'ile. Padlet ja siis Office on siin lõpus viiendana kogu aeg. Ma isegi mõtlesin, et võibolla peaks panema esikümne, et äkki siis oleks mingit muudatust näha. Aga jah, praegu siis võtsin selle järgi, et vastajate arvu järgi. Et tegelikult Google Drive'is siin, kui ma oleks võtnud nüüd Google'i lahti eraldi, Google'i esitlus, Google'i form, siis ma oleksin saanud nähtavasti, et see Google oleks kõik siin esimesed noh, kaks-kolm kohta küll. Aga ma panin ta lihtsalt kokku, et, no, et ta on teistele keskkondadele ka väike võimalus. No ma ei tea, kas see tulemus on teie jaoks üllatuslik või ei ole, aga nii on. Ja siis siia lõppu ma panin väikse kommi ka. Haridustehnoloogid seda teavad,
ma ei tea , kas see on siis , see oli haridustehnoloogide jõulukingitus . Ma ei tea , kas teised on sellel lehel käinud , panen siia chati ka . Nimelt teatavasti koolielu ju kui keskkonda enam ei arendata ja selle tõttu kõik need töövahendite juhendid , mis seal praegu ikkagi üleval on , noh , vaikselt vananevad ja neid ei uuendata , siis nüüd Haridustehnoloogide Liidul on siis Eesti õpetajatele selline kingitus , et on eraldi blogi , kus on siis töövahendid üleval ja mis siis pidevalt täieneb . Aeg-ajalt me korraldame talguid . Meil oli siin töövahendite must reede , kus siis kõik korjasid oma töövahendid kapist välja ja jagasid teistega . nii et selline tore keskkond , mida tahaks rohkem isegi jagada , võite oma õpetajatele anda ja saata  ja sealt nähtavasti läheb see edasi , et ega miski ei jää seisma , et need juhendid kusagile üles lõpuks ikkagi alati tuleb . nii , aga kell on 8, täpsemalt 8:01 . et suur tänu kõigile , kes viitsisid siin kuulata ja kaasa mõelda . ma vist ei tasugi küsida , et kas teil on küsimusi . Et ma ei tea , kas oli üllatav või ei olnud , aga ma küsin ainult ühte asja . Kas te saite nüüd täna mingisuguse uue vahendi või asja , mida te tahaksite nüüd katsetada ? Et kuigi meil siin need esikohad kogu aeg nagu noh , ütleme , olid samad , siis see mõte oli , et kui te leiate vähemalt ühe väikse asja , millega edasi minna , et siis on suurepärane . Nonii , osad kirjutavad , et jah , et said küll . Jah , tore . ja veebiseminar siis , no vot , ahaa , nii ikka Gimkiti katsetate ära , tubli ja siis ütlete , kuidas läks . ja videotöötlus samamoodi , väga hea . nii et ilusat õhtut kõigile , kohtume järgmistel veebiseminaridel ja siis see veebiseminar on järelvaadatav Kitsa Youtube'i kanalil . aitäh kõigile !